Ini guys, musibah akibat puting beliung pohon kelapa menimpa rumah. Desa Banegara Mantiranom, Kecamatan Bawang. Niki jam pinten kanune? Gue jam pinten? Sekitar jam sekawanan lah. Sekitarnya niku. Dari tim Nggih. Basarnas. Kan sekitar jam 4 gue dong. Hutane mulai kan jam 7. Pas jam 7 pancen hutane. Halo. Halo. Banyak pohon tumbang. Tadi lur pas angin kencang, pohon kelapa rubuh. Ayo. Dari itu, kalau itu apa? Oh iya. Iya. Tinggal atau udah? Iya, itu kan udah takau ke mana tuh? Ya gitu ke udah nek. Itu kini sudah takau ke. Rangkap apa? Tangane telur ora urus ya. Oke. Iya, iya. Iya, konvoy. Astagfirullah. Pohon kelapa. Lurus juga jenuhnya gue. Lurus juga jenuhnya.
Ngone Rudi, Mbak. Mau pasang angin gede. Kawan deh. Ora apa-apa. Mahrib dang, lari dang. Mahrib. Atan rek kom nang di